live stream ke chini buku video deवर mani bagi kisi se update na hinai tini faimani tamni hinge norok miya kaise video no khana jompai jora press club hinai je miya chini buku video no chungchu balai mani te ajaga kwbangma chini adong jompai jora press club ni chung je membership hegaba executive membership tongnai rok ajaga thangai manjagui paikha tei norok bo jagani nai tongkhe sadi tamni hingke chung chugya jorao haike chung chubalai khangke belai na chao tei especially ang chini tagarjula hati khai tongnai ingya khaba je bania khai tongnai luku rok no paifle hambai maro tei gabodi hati o jara salbrum brum no hati khlai tongnai chini okra chakra rong haini hai hambai maro tamni ke borok belai no khakuwa ni bisingtui borok chini tini chini bukhuk priya no chubalai kha omo keno bwskang salabo chini jompuijora press club omo keno chung samung khainai jate chung luku rok no chung jesuk mansa chung borok ni gana ro chung basanai comment khaidi norok bodogani nai tong hingke chung omo ke kwbangma luku rok ni thani chung donation khlailaioi chung chini takhuk ojoy deborma je chini takhuk ojoy deborma ni hik priya deborma sakhamjagui tongma jorao chung bono je machik chung bono chubalai kha tamni hingke chung omo jorao chubalaina nango hingke norok bo jagani nai tongkhe sagari tei norok comment khaidi hingke chung omo keno bwskang salabo chung chubalainai phaidi chini haidara norok lamsogo sanja kaham tei chung omo ke chini je chini chugya tongnai rok no chung chubalai no tamni hingke chung bwskang omo keno khorsa be khorsa chung chubalai khangke chung belai no chanai jara chini o mahai samung no kwbangma luku rok chajeya tongo ang borok no bo nakar masano tamni hingke chung tini chugyan jorao chung omo ke phano ma chubalaio chini tiprasad ofani wngui chung omo keno ma chubalainai bwskang salabo tabuk norok kwbangma chini cherai rok hamyangui tongbarok nukhono norok thangnai sal kisa swkang norok nukhono chini monu amchai ni khoroksa langma choi thangmani chini bukhuk monkey fox rok ni kwbangma luku rok salaiga abono tei bini o ruk no bo sak meseni tini bo langma ari thangka chung obono koinai chini tabukni je cherai rok no kwbangma swui rok amhai rok no haino tanglaiyawi jekunu manui rok no romlaiyawi tongnani nango taboni jugo tabuk belai no virus koto phai tongo tripura hasteo drugs bo haino tabuk ketal kaisa kok kha norok side manmaya saimaya drugs kaisa tabuk chikon khlaiui kwtui jemon cherai rok kwtui chama hai abo hai khlaiui kok kha kaisa drugs hingke chung obo keno chung amhai rok no bo kefek manui rok no chung mama thaklainai tamni hingke chung khorsa bai khorsa chung amhai rok no kasui hingke chini bwskang salo chung taibo mwnago klainai chung taibo chugya jagao soguinai norok bo jagani nai tong kisa comment khaidi tei norok ni kunu swngmung rok tong hingke swngui mano chung norok ni swngmung no chung ruwano answer jara tabuk bo chini o chini jora news ni
YouTube channel no subscribe rok khaini kongke khaina di bwskangni jeta video kwbangma norokni bagui swrungmung yakaba kaham kaham video tubui tongsung jisuk mancha chung lukurokno bwskango chung chubana thangui tongo ke jara nadi kwbangma chini tabuk tipra hasteo tamo khai tongdara ni ko live stream kok khai tonglayo tabuk kwbangma nadi chini tipra hasteo chugya chayamang kwbangma nugjagui tongo phiaba je chini rang puisa ganang rokbo je mansa borokno lukurok chubai no tongo khorcha be khorcha manke chubalai tongo hingke naidi tabuk chung chini tipra hasteo kwbangma je swrungjaknai jinis no ke chung swrunglaya phiaba swrungya jinis no jeta hamya jinis no hingke chung tabuk chini tipra hasteni borok rok kwbangma important lai swrunglai tongo phiaba jeta norok nukna social media rok kwbangma kubun dofani borok bai chini dofani borok rok jehetu relationship rok tongnai rok tei khoroksa bai khoroksa kharlaima rok jisuk pano phunuk di jisuk pano khlai di borok no jisuk phunuk wasung bariu jisuk phunuk wasung bariu tamni hingke tabuk basically kaijak amhaimang tabuk kharlaima rok nugjagui tongo apo kaisa swrungmung hamya belai no chaya bahai rok ke kharlaimani tabukni molo phiaba ang tini omhai kokrono sanam chunge call khlai tongba kya chini member rok angke tabu chung saimanka bwskangni jehetu 25 tarigo hatai kotor hingke jotong saimano je bubagra hunger strike khaimani jagao jaga tabu 25 tarigo kaisa hunger strike system ba road block khlaijaknai hingke kwbangma lukurok baksa saimia tongkhana tamoni bagui strike khaijakna nai hingke salthangnai kisa swkang norok nukphana je chini chukti khlaiui manthai soptai mei yangnai rok borok tini manthai no maiyani bagui bwskangni 25 tarigo road block khlaina thangui tongo saimia bwskangni salo bwsukjak tei tamong no hingke bwskangni jehetu 25 tarigo Tripura Idol season 2 ni thwita round bo tongo salo tabuk bo notice kokya khongnai da wngya thike tei basically chini tabukni molo chini borok rok askana hamya o kulugui tongkha saboni se sabo swrunglai man abo haisi basically nugjagui tongso tabuni molo naidi chini kwbangma tabuk hasuk gami o tui kwrui current kwrui nok hook kwrui abo hai rok kwbangma tongui tongo phiaba tini amhaio tongnai rok basically sak hamya wngnai rok kwbangma nugjagui tongo tamni hingke tabuk GBP sak hamnogo bo haino yang gonda sorani chini taku khoroksa yakung sogui tabuk GB o klaijak belai no chubachuk nangui tongo bobo hingke chung bini nukkungo thangui phaika 2-3 mas hai age bini rukungmani 7 bosor wngkha chungno sawo
narok nai mano wana sakami hani chwng rijak tongo kaisa video 100 bosorni upor wngwi tongo bini kami khamani phiaba ah jagao kuno social media kuno youtuber kuno blogger soguyako ang sakphang puila soguyka ah jaga kamio kuno lama kwrwi kuno cycle by cycle thangnani lama kwrwi bolongtwi ursigui himui mango tini Gondasora o haspatalo phainani hingkhe wngya hampano prai 10-15 barso ma bar hono bini kami lama himui phainani hingkhe tini amhai jagao wa bai khlaiui balai tobuna nango Gondasora bazar jora hingkhe naidi aswk hachal ni Gondasora o phaio Gondasora ni tini refer rok hojaka GBB sakam nogo abo GB bo klaijak kebo lukurok mano chubainai kwrwi khu saimia chwng bwskang salo chwng bini bagwi bwswk jora chwng chubai mano naigona chwng nangkhankhe bini video haino chwng norokno tebisa update rwano chini takukni bagwi yakung sogwi 7 bosor klaijak nogo belai no serious bini tabuk sakhamya bini je location hwnjaknai Delhi ni kabui call khaio Delhi ni kabui call khaio chwngno phaiui kisa chuba phaidi hinui phiaba chini jora news bo tini lukurokni chubasuk manui no tisuk jora tei chwng sokpaio tabuk bono chubana phano chini yagobo rang puisa kwrwi wngma jora chwng chubaina phano chwng chubaimai yangui tongkha tamni hingkakhe rang puisa kwrwi ni bagwi norok tongmungno bini video nano musung khangkhe chwng norokno update rwano borokni kuno phone number bo kwrwi GPay bo kwrwi chwng borokno chubana phano buini phone bai call khaijago Delhi no chuba phaidi hinui chwng obono sanai chwng bwskang salo chwng naigana chwng bwswk rok tei bini gandaro chwng bachaiman hingkhe tei khoroksa haino abobo GBB sakam nogono bobo chwngno chubasuk sanui tongkha phiaba chwng chini yago rang puisa kwrwi ni bagwi chwng chubaimai yangui tongkha chwng bwkha tongphani yak sokya tabuk tamni hingkhe omhai jorao chubuyangui tongkha belai no rang puisa kwrwi ni bagwi hingkhe chwng omhaikhe no chini bukhuk media ni je sak hamyangma nungmani chwng bini bagwi je mansak chwng donation khailaika tei chwng bini location no chwng yafarwi rwmani norok nukha namiya ni video o je Jompujora Press Club ni wngwi Bisramganj Press Club o chwng yafarlaimani chini takuk o joi no chwng kwbang mani phano kom phanungthung jesa phanungthung hinui chwng donation khailai chwng bono je chuksa chwng yafarlaika lukurokni je mansak lukurok chubamani no hingkhe abo actually chini chubamung kwlaiya abo lukurokni chubamung si lukurok kwrwi hingkhe chwng tini chini takuk o joi no chwng chubaimaiya tini lukurok borokno siniya phano nukya phano je mansak borokno chubalaikha surilaikha chini bukhuk media hamui phaitong hnui hingkhe tabuk kok hingkhe obosui je chini khoroksa tabuk GB o klaijak salsa maimasa hinui chwngno sahormani chwng belai no kha khamjak tamni hingkhe rang puisa chubana musung phano chubaimai yangui tongo chwng mankhe jora mankhe chwng khwnarogo phano thangui chwng norokno update rwano kwbangma tabuk chini borok rok omhaikhe no hamya klaijak chini thani call kwbangma sokaijak phiaba chwng thangui coverage khaimaiya tamni hingkhe rang puisa nango yang thangnani hingkhe bo rang puisa kwrwi ni bagwi thokrok danani bagwi chwng kutulimai yangui tongo hingkhe naidi omhai jorao tabuk chwng thangnai sal kisa swkang chini lukurokno chwng omhaikhe chubamani baksa ba
hamka baksaba osungchana yakari thangka tabuk sujaratei sak hamnaini gobang जों साइमन चीनी डेविड रानी काइपें no जों जत लुकुरावनो सिनिया बेमार नै जेता नुग्लायै चुबालायमानै फियाबातिनि बे डेविड रानी काइपें असंसारनो याकारि माथांका गे जों अहायकेनो गोबां लुकुरावनो जों थाङै चुबालायका गे दिनि चीनी मोनाय खुमबार बहायनो ताबुक चेनाय हास्टेवत लांजाक जे बिनि बखा खाकजा गबलांमानि ताबुक ऑपरेशन उनका सक्सेसफुल नो फियाबाबो ताबुक ICU नि कार जायगाखौ दिनै बाय 3 दिन नङै तंखा कार जायगाखौ तै बिनि बागैबो जेसुक मानसाना रक सुरिलायदि बेसिकली अ जागा आं हामबायरना मुसंसिनि ताखौ बिसालबाय सिनि आता पहर देबर मानो borongni tui dulung bai tini chini manai khumbar 7 मास नि चोराय tabuk chennai hasteo haspatalot langjak hingke borokbo tabuk chugiyangui tongo aro tongui chanani nok bararnani belai no rang chugiyangma bai borok chungno daily no sahorlai tongo जों जरा मानखे जों borok bai calling interview rok nalayano khumba debormani je buma bufabai hingke जों naidi amaike जों jisuk mansa chini tibra sarokno जों chubalai hingke जों bwswksik jora o chubalai hingke जों cha naidi tini lukurokni hamjakma manai no chubamung manai no chini khumbar deborma kodokma salni yagulo chennai hasteo tabuk sogui successful ungjak hingke जों tei khoroksa amaikeno chini cherai khoroksa oliu deborma hinui norok saimankana bono bo bwskang sala tabuk langnai shillongo je bohok kopla norok nukhono jotono hingke जों amaike kwbangma lukurokno जों chubama nugui baksaba chajaei angno chungno baksaba tamhinai chungno nasilejago amai samung rok khaima nugui phiaba ang borokno chajaei hingka hingke norok comment hamya tasidi chajaei hingke video no tanaidi comment hamya back tarodi tini kharlaimani video no hingke jotono nailaio basically comment bo suilaio haino janijak je mantui kharlaimani video hingke jotono nailaio phiaba tini amo hai chubamung jeta swrungmung kaham amo hai rok hingke kebo nainai kwrui kwbangma youtuber tongo sal brum no bui kharlaimani amtui rok mang video content naitugui upload khaima rokbo norok nukhona chaya tong hingke nakardi jera nai tongnai takuk tei bukuk song hingke जों obono sanai जों bwskangni salo bo haino chini jora news wngui जों jesuk mansa kwrui rokni samo जों bachanai जों rang puisa bai chubai maya phano जों borokno video thangai phunugui phano जों norokno phunuknai जों norok nukhona chini takuk mongorai debormani nukhungo जों thangui जों chubaima rok bini yakung khakcha kwrui haibano se bo ambai sirung chogui chai tongnani tini takung mongorai lukurokni chubamung manui bini room rok swnamui repairing rok khaiui tini room rok chalogui tongui mankha hingke जों amaikeno bwskang salo जों chini kwbangma lukurokno जों chubalaiyano phadi जों jesuk mansa जों amaikeno chubalainai
जों तिब्रा सांगै hoi ton sari dok khak sang debar ma bo jagani nai tong sagari nini bumung tamo ani mung to ang tamo saglak na kardi je fulo ani kaisa samung successful nai ang afur nar mung sawano nung ani mung nai mung chung khangka ani mung shot dojak tongo acha tagar jala doko kurei tagar jala bai jompo jala to gana no genai di tabuk chini kwbangma lukurok hamya kubun hasteo tlangjak phiaba tini share kok share khalini kwrui thangnai salkisa swkang chini cherai kwkui hinui mano Rihan Deborma je salsa horchani horo lukurok kaske kwbangma chubalaikha phiaba thangmani yagulobo जोंबो donation rok khailai chubai rohalaikha phiaba tini chini mwnai Rihan Deborma sak hamui de nogo kifilka nakheba phatar hasteo no tongkho kebu saimania na जोंनि जिबो साइमाया tini chini mwnai Rihan Deborma nogor kifili sokbaikha जोंबो साइमाया tabo sujaktwi borokbo social media ni through twi bo kuno sama kwrui ko ke जों jora mankhe जों bini update wano chini Rihan Deborma ni ge tei omaikeno chini tabuk khumbar Deborma no kubun hasteo tlangjak norok saida manmaya saimaya chini takhuk chini ani seokoran hwnmano ansedara Bishal Deborma tei norok so saimon jotono chini tipra hasteo chubanai tei sabo tongoge chini Pohor Deborma chini dara borok ni tapkhungni thanglaijak tabuk Chennai hasteo sogwijak borok norok jesik mansa suridi borok khumbarni bagwi rang puisa bai chubai maya phano norok borok no suridi bini bagwi kaham kaham suridi hamui faiteng hngnai जों norok no jefuru borok hamui fainai जों norok no update wano tei basically tabuk chini khoroksa tibra hasteo bwrwi khoroksa norok kidney khaksa hamya hwnmani norok nukkhuna जों bini bagwi bo jesik mansa जों bwskang salo जों chubachuk rwnai जों kwbang mania phano जों je mansa phano जों borok no chubainai gena de omaikeno kwbangma lukurok sabjani call khaikasuk disturb wngui tongkha ge जों obaikeno bwskang salabo जों jesik mansa जों chubalai no phaidi ge naidi tabuk chini je tabukni cherai rok sak hamya kwbangma wngui tongo borok no chubachuk rwna phano जोंबो chubachuk rwui maya wngui tongo tamoni hingkhe yapo rang puisa komni bagwi ge lukurok norok jesik mansa chini chai tabukni cherai je khoroksa norok bwrwi bwsa nukhuna bono jesik mansa norok bono chubalaigari belai no sak hamya wngui tongkha bini je sak hamana bagwi belai kost tongjagui tongkha kidney khaksa hamyani bagwi hingkhe phaidi जों jesik mansa जों chubalai no norok bo jesik mansa chubalaidi ge tabuk norok ni kuno swngmung rok tongo norok swngui mano comment khaidi norok bo jagani nai tong tei bwskangni salo जों norok no Tripura Idol ni update bo जों norok no phunugui no tongnai norok Tripura Idol ni video rok live nainai muchungkhe chini channel through twi bo nai manai norok subscribe rok khainai khungkhe subscribe rok khainari जों norok no bwskangni
25 तारिख जों नरन theater आव फुंनाय के tabuk theater आव no sab tigida ke tabuk bisi to kori khatai matro 20 jona tongsuo a 20 jonan bisingo sabjani krai no tabuk theater आव no theater ni pore semi ni pore final norok ni khawa sabo final lok sogoi to dok norok comment khai saimano sabo taklai 2 lakh rang tei scooty mano norok ni khawa sabo mantho dok norok comment khai mano ge faidi sing ngom kena goskang sala जों je tipra idoni update rok chung norok no nai sab call khai ga call oi rok nadi do aro kono jati rok tati sadi mung sadi sabo mantho dok aro kono nung mol som nung kaipeng amtei koroi saya tongke nakar di do sabo bo phona mantho dok norok comment khai mano ge जों sabjana se call khai ke saimalia live stream khai tongma jara belai disturb ongkha nakar sano ge tabuk जों nadi the bridal season 2 tin kwbangma audience rok baksa khaijaka tamni hingke ke boroni bekhani mote rungjaklaya baksa ge nadi omake tabuk kwbangma the bridal season 2 theater raon rojabna bagui tabo lukurok wana laijak je rojab nairok kiri laijak tamni ke final o sedo sogui no sogiya belai no tabo to tap kwrung belai no jotono je tabuk audition nairok je competition khai tongnai rok kwbangma kwrung bo kwraikha ge tabuk bwskangni 24 tarik hingke Excel theater ge 25 tarik hingke borokni je theater rao nungnai theater ni pore semi ni pore final sabo final o tiki no sabo final o sogui no belai no wana laijak lukurok ge tabuk tini topic hingke chini salthanai kisa swrwngma rok social media rok nukha takuk ojoi ni hik period eborma je sak hamya wngoi norok nukha bini bagui je chini takuk ojoi kidney phalna ni bagui je lukurok no saklaimani phiaba tini bini kidney phalna nangliya tamni hingke thik a samoyan chini TTDC ni sport ni ko EM Suyal sir bo sakung bini nogo thangui gosi phaikha tamni ke jesuk mansak bini phan bai bo thang phaikhainani rang puisa rwnai hinui gosi phaikha tei kwbangma lukurok bo bono khairokjagui kebo Google Pay tei kebo bank ni tei kebo donation khailai chubalaikha thik amhaikhe chini Jompuijala press club ni जों joto executive member tongnai rok bo haino tini जों bini bagui donation khailai जों chini takuk ojoi no जों yapharui laikha kebo kheno जों bwskang salogo जों jesuk mantha जों chubalainai phaidi khoksa hiya khoknui hiya je manmani जों yapharlaiya no chiri
khai tongkha phiaba nakar masano tamnike belaino kong tongkha ge phaidi ching omai keno subalaina bwskang salo narokni bagui video tumna phone tubo thogi ang tongkha tamni ke anbo kaisa samung busy tongmani bagui yang uyang thangto yang tongkha jora manke ching narokno live streaming bwkhakti phan ching narokno update dei tongono tei tabu norok o channel no subscribe khaijaknai khungke khainari tei bwskang salo norok kwbangma video rok nugui manai norok ni support manai tini chini Jora News 8000 subscriber wngkha ke ang wansogui tongmani o masano 10k ka khangka lukurokno thangsu banai hinai phiaba tini 10k kakla kha o masano lukurokno subai da mana maya saimia abo norok ni no saiman chinai norok no saiman chinai o mas ni bisingo 10k karna kaya ke chini takuk ani maphani se soman chini mandai hatio tongna chini takuk chokbora tabuk bahai tong bini bo ang update di me yang tongkha bono subai na musung phano thangma yang tongkha tamni ke sal thangnai kisa sikang chung bono jisuk mansa chung bono bini khnai rok rawui tui rok tukui gamsa rok katalok paiui coat rok pai chung rikai phika chini takuk chokbora no belai khai rok gom hai rok nukhangke nok huk kwrui asuk kwchangma jorao ri kwrui khe mandai hatio pakao simi thui tongma nugui kwbangma lukurok bono chubao je mansa manui charwo mai charwo ang borono hamjakma yafarui paiphlai hambai marwo tamhingke bini nok huk kwrui phano bono jisuk mansa lukurok bono charwui nungrui tonglaima bagui mandai hatini joto adong songno belaina hambai marwo ke ang ajagani jeta video puila update furo kwbangma lukurok ano chajai wngkha tamni hingke ang mai bono phatisa charma nugui ang video post khaima nugui ano lukurok chajai wngkha tamni hiniba nung tini salsa bono mai charwo nung 10 din bono mai da charna hini kwbangma lukurok chungno sungkha phiaba ang lukurok ni kok no negative uansogyawi ang siring tongui tongo ke amkeno baksa lukurok chungno chajagui chungno hamjagui excuse khaiui o tarkhungni bwkhnai rairadi hini sawui chung bini khnai rok rarawui tui rok tukurwui bwsak rok hurwui thok phului sapan rok bai tui tukurwui shampoo rok bai bwkhnai bokor suwui tripura idol theater rawon ni do sagari chung bono kaiphaika chungno ajagni mandai ni PS ni chini sar usi bo haino chungno belaina hamjaka tamni ke omhai samung khaima nugui borok bo chungno chajaka hingke chung baksa borok kwbangma chung kisa bono rom dihima rok romna musung jaigya sinengjago chung tini haifano chini takungno tui rok tukurwui kaiphaika chung jora mankhe chung taisa haino hai bono chung tui rok tukurwui twlangui chung jora mani bagui chung thangui mei tongkha phiaba bo asuk mentality borok bo wngya mokol nugya yang uyang thangmai yang tongkha chungno bo jisuk sungkang ke asukno kok bo phirogui mano kok kaham bai kuno bo khorsa asuk mentality borok bo wngya
Hingke जों obo keno bwskang salo जों jesuk mansa जों subalainai phaidi tam hingke जों khorsa bai khorsa जों subalaikhangke जों tei kisala agogoi mana hinui जों khakhaio tabuk to belai no Tripura haste o thingrungni haparo bo haino kwlwklaijak chini Tripura sa hingjaknai rok phiaba tini chini ha bubagrani bagwi hamya sanaini bagwi miya onorok FIR khaima rok nukha na kwbangma PS rogo thanglaiui phiaba a kokrok tui tini kebo phano koktui sanai kwrui thik amo keno chini light thangjak salo bo haino chini kubun bosongni takhuk khoroksa soikat tola potro hinui nog nukha na bo haino tini chini bubagrano khuk hamya bai kok sawui tini omhaike khaijakmani norok nukha na ge samia o miyani FIR no tui tabukni je sorkar tongnai rok action nana naya tongmung action naya hingke bwskang salo YTF ni bwkhaktui tamung abo bo saimaya jora no sasinai hingke tabuk bwskang ni 25 tarik o February 25 tarik o hatai kotor o root block wngna thangui tongo chini government hapangbai je chukti wnglaui goi swlaimano manya wngoi tini borok bwskangni 25 tarik o root block khaina thangui tongo hingke basically a dino o root block no karui je tabuk chini bwskang salo madhyamik haiyaka ba 12 je tabuk final rwnai rok belai no uano laijagui tongo tamoni hingka khe kwbangma thaio sound machine kotor khe tamlaima rok tabuk mwthak jaigako hor horo superstar khailaima rok tabuk mwthak jaigya kwbangma deputation rok laima rok no nukha na phiaba tini thana ganda rok no program kwbangma wngui tongo जों obono sanai bwskangni salo bo je chini mani kok rungmani script no tui kwbangma jwngjal issue phaimano tamoni hingka khe Tripura board norok rwma nukha na kwbangma deputation rok laima rok norok nukha na phiaba tini swkjagui rungmani script ni bagui swrai wngma nugyako thik omo keno bwskang salo tabuk final exam wngna thangui tongo hingke chwng tini ang tai bisi kok to saglaka nakar sano norok no chaya tongkhang khe kwbangma kok sai thangjaka tamoni hingka khe jeta sajaya jinis no sai rwjaka hingke tabuk kok hingke bo haisi chwng bwskang ni salo chwng jesuk mansa chwng kwrui rok no chubalai ano jesuk mansa chwng kwrui rok no borokni gana ro chwng rangpusha bai chubai maya phano kok bai lam bai phano chwng borok no jesuk chwng help khailai ano hingke chwng tabuk chini chwng khwna rogo jora mankhe chwng borok bai kwrwngnai chini khumbar deborma yang ambasani borok tabuk Chennai haste o sogui jak chwng borok bai jesuk mansa chwng kwrwngui naiyano
calling interview phanchung mawano tamni ke tabo borok kubun hasteo sogwijak bwswkjak borok tabuk jwngjal wngwi tongkha chwng borok no srai srai ke chwng phunukgano borok belai no kosto wngwi tongo tabuk mairok chalainani bagwi rang puisa rok sornogwi tongkha chwng no sawo hingke chwng borok bai calling twi rok kwrwngwi naiyano hingke tini ni je live stream o jaga ni mwthakjak sinai jotono no haini hai sanja kaham tei norok chini journalist no nai tongma bagwi norok no jotono no haini hai paipli hambai maro.